Hakiloo. Hakiloo. Hello, this is Hakiloo TV again. Please subscribe to the channel if you are not yet subscribed, and please do not forget to turn on the notification bell. N muruta naŋ koteke, komi ŋa a fo ali ɲaamiŋ, n be diyaamu la Kawusu Samba la kuwo la miŋ ye a loŋ ko i ye wo la buŋ kiloo la Amerika bankoo kaŋ teneŋ luŋ. Ŋa a fo ali ye le ko n be muru la naŋ ne, niŋ ŋa kibaari woo kibaari soto jee, Amerika bankoo la poliisoolu ko wolu fintita bii ka ɲiŋ kuwo taa, ka kisikisiroo ɲiŋ wulindi, ka seedoolu ɲininkaa, i ye kuu jumaa loŋ ɲiŋ kuwolu to. Gambiyanoo ɲiŋ, seedoo miŋ ye a loŋ ko a diyaamuta, a niŋ ɲiŋ Kawusu be dookuu la, i ko ate ko musundiŋo naata le, a be wuruwuriŋ kaŋ, a maŋ tara sondiŋ hani domandiŋ, ko motoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le dii a la, motoo ɲiŋ a lafita le a la kodoolu la, waranto i ye motoo ɲiŋ faliŋ. I ko Kawusu ko musundiŋo ɲiŋ ye taa, Kawusu be musundiŋo ɲiŋ komi a ka a ye le a ye taa. Kibaaroo diita ɲaameŋ. Bari musundiŋo maŋ soŋ, i ko musundiŋo naata kidoo bondi, a buŋ kidoo la. Musundiŋo fanaŋ naata diyaamu poliisoolu le, poliisoolu ye muŋ fo? I ko musundiŋo ko ate de, niŋ i ye a je a ye ɲiŋ kidoo bondi, a be Kawusu piipindi kaŋ ne, wo le mu ka a kijoo farandi. Bari a maŋ tara a ke kaŋ nuŋ ko a be a faa la. Anduŋ fanaŋ kidoo niŋ i be moo faa la, i ka a tiliŋ a la le, i ka a sumaŋ ne. A ko ate maŋ wo bee ke, ate maŋ Kawusu ɲiŋ taa a ye a sumaŋ. Ok. I ko Kawusu la musoo fanaŋ naata diyaamu biriŋ poliisoolu ye Zoom meeting organize puru witnessoolu ye diyaamu. I ko Kawusu la musoo diyaamuta. Ndeysaan. Musoo ye balafaatoo kumoolu fo. A ko ɲiŋ musoo maŋ ate keemaa dammaŋ faa, bari a ye ate fanaŋ faa le. Saayiŋ, ate be jikiriŋ a keemaa muŋ na, wo felente a taata. Saayiŋ, ate dammaŋ ne be jee, aniŋ a diŋo miŋ ye a loŋ ko wo le be a konoo kono. Very sad. A balafaa warata kendeke, kendeke, kendeke. I ko Kawusu de, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko dookuu dulaa ɲiŋ to, musundiŋo ɲiŋ ate niŋ a ye ɲoo saba diyaamoo la. Musundiŋo ko, a la fooroo to, i ye ɲoo ɲoriŋ ɲoriŋ fo i futata bundaa ma, i bee futata bundaa ma, a ye kidoo bondi wo le to, a ye a buŋ. Kunuŋ n diyaamuta jaŋ ne, n ko, ali ŋa ɲoo hakkilimaaya. It's very important to protect your work. It's also very important to protect your boss or the properties, but your life matters a lot. I la life wo protect foloo before anything else. A be kummaa la kendeke, kendeke, kendeke. Niŋ n be dookuu dulaalu to, let's protect ourselves first. Ɲiŋ boss ɲolu miŋ ye a loŋ ko n ka try ka wolu le satisfy. They are there to protect their own life first. Ali ŋa n na life protect foloo, janniŋ n be anything else protect la. Kawusu maŋ a fo a ye a faŋ faa. Kawusu maŋ a fo a maŋ a la life protect. Bari niŋ n sobita ko kuwolu bi taa kaŋ ɲaameŋ, i maŋ taa kuŋ. Ali ŋa taa luwaa la, ali ŋa taa siloo la, kamfaa, keloo, sonkoo, ɲoo diyaamoo, ka diyaamoolu saba ɲoo teema, a buka kuu baŋ. A be kummaa la baake, dookuu, moo wo moo niŋ i be dookuwo la daa wo daa niŋ, ali ŋa n faŋ protect, ali ŋa n faŋ protect. A be kummaa la baa, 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 baake le. Our life is very, very important. Ali ŋa n faŋ protect. Gambiyanoo muŋ faata Amerika kono, a siyaata. A siyaata baake. Gambiyanoo muŋ ye a loŋ ko a faata Amerika kono. Doolu bi jee jamaa jamaa, i la dookuu dulaalu loŋ. I niŋ moolu le ka ɲoo saba diyaamoo la. A balafaa warata kendeke. Ali ŋa ɲoo hakkilimaaya. Yes, so ɲiŋ ne mu kibaaroo ti, miŋ ye a loŋ ko n naata kuwo le dii ali la, wo hakkili bulandoo, because kibaaroo diita Active TV. Niŋ ali lafita ka kuu seneyaariŋ fanaŋ loŋ ɲiŋ kuwo to, ali taa Active TV saayiŋ saayiŋ teŋ, ŋa video ki jee le daameŋ ye a loŋ ko ŋa kuwo bee explain more in details, seede jumaalu le diyaamuta, i ye muŋ niŋ muŋ niŋ muŋ ne fo, Kawusu la musoo diyaamuta, a ye muŋ ne fo. Ali taa Active TV, niŋ ali taata jee ali be video ɲiŋ je la jee le, saayiŋ saayiŋ teŋ video be Active TV. Ali ŋa n faŋ protect. Ali ŋa n faŋ protect. Ali ŋa n faŋ protect. A kummaata baake le. Ali ŋa ɲoo hakkiloo bulandi. Ali ŋa ɲoo hakkiloo bulandi. Ŋa ɲiŋ ne soto ali ye bii, ali stay connected, ali stay blessed. Ali subscribe to the channel. This is Hakkiloo TV.